a true criminal of the former Prime Minister Abe assassination. Then why do both the police and the media cover the evidence if suspect Yamagami is not an independent criminal? Will you think from here? At first, a Commissioner General of the National Police Agency was resigned as informed to take the responsibility for the assassination of former Prime Minister Abe. This is only a tail limited the lizards. And people who planned a plan of this former Prime Minister Abe assassination were derived by the news of the old United Church of Christ bashing. This has headquarters in Korea, and a founder is a Korean. It assumes it is savior. As for the founder, it is passed away now, and the wife is a founder now. The old United Church of Christ shows an expense in the world while diverting the money collected by sales technique exploiting the customer's feeling of destination by Japan is collected to the Korean headquarters. I am connected to the Liberal Democratic Party through election activity, and the person concerned is equal to the government cabinet now. A religious group having the headquarters in Korea is that the power extends to the nucleus of the Japanese government. However, the problem is not there. This is because in the first place it fails when the new Komeito, which is Soka Gakkai, becomes the ruling party if I do separation of church and state. Because became with the direction of the information control of the media when a certain influence attacked the United Church of Christ, was not a problem. But the new Komeito is strange too. On around 3rd, a remark of the influencer did not see it in a net as soon as I made such a remark. A different religion organization was able to write a hold in this sense to remove a religion organization with the influence to extend to the government inside. When there was the opposition of such a religious group in the nucleus of Japan, I judge it. However, but the problem is not there. In the mass media reporting suspect Yamagami as an independent criminal and the police where pressure is hung as a criminal alone to the last in the direction, that place is a very big problem. Including an organization controlling the Japanese media and police if counted, there is few. So I understand that an organization of the backside of the government nucleus of Japan and a foreign secret intelligence service coil themselves round this problem with nature very clearly even if anyone says to nothing. Because the mass media can speak whether you say the organization freely, I have the power that the published by paper money right of the bank monopolizes and, only with one handpiece which the religion organization uses, think. However, still I want to secure the well-organized religion vote in election as the ruling party. Therefore the new Komeito is the ruling party. In addition, a story was got off. Wherever is connected surely, but after all, in Japan, it is natural for the headquarters to want to take good care of religion tissue in Japan. However, as overseas power, I wanted to have influence in Japan through a religion organization in the headquarters in the Korea. I stood, but it is really the appearance that it has been uncovered at firstly by this former Prime Minister Abe assassination case. However, after all it is not a story of the religion that I want to take a problem here. If suspect Yamagami was not an independent criminal, who was concerned with the former Prime Minister Abe assassination case, there is a problem. This is covered as information control by the mass media, a very abnormal thing. Were you able to understand a story to hear? In other words, it was cut off to a Japanese citizen other connections and that I guessed it by suspect Yamagami was the form called the independent criminal and having been controlled information. By a lie, information is the controlled situation. This resembles propaganda. The luxury enemy brutal person US. So the influence in the shadow is a strong organization so as the mass media where suspect Yamagami makes the news like the independent criminal is desperate for information control now, and to come the pressure that is strong in the police as for it. This is an approximately deep state? Oh, it is such a story. The truth is never shown. The scale is small, but resembles Kennedy assassination case in the sense. The criminal is a deep state when? Then I leave in this today.
安倍元首相暗殺の本当の犯人では、三条容疑者が単独犯でないとすると、なぜ警察もメディアもその証拠を隠すのか、ここから考えていきましょうか。まず、警察庁長官が安倍元首相の暗殺の責任を取る形で辞められました。これは、トカゲの尻尾切りでしかないですよね。そして、この安倍元首相暗殺の計画を企てた者たちは、旧統一教会叩きの報道に誘導されました。これは韓国に本部があり、教祖は韓国人です。それが、救世主としています。その教祖は今はお亡くなりになられて、その奥さんが今は教祖です。その旧統一教会は分岐しながらも世界に広がりを見せています。霊感商法などで日本から集められたお金は、韓国本部へと集められます。自民党とは選挙活動などを通じて、つながっていて、その関係者が今は政権内閣にまで及んでいます。韓国に本部を持つ宗教団体が、日本の政権の中枢にまで、その力が及んでいるのです。しかし、問題はそこではないのです。なぜならば、政教分離をするのであれば、創価学会でもある公明党が与党となっている時点で、そもそも失敗しているからです。あるインフルエンサーが統一教会を責めていた時は、メディアの情報統制の方向と一緒になっていたので、問題ではなかったのですが、公明党もおかしいよね。そのような発言をした途端3日くらい、そのインフルエンサーの発言がネットで見かけなくなりました。そういう意味では、政権内部にまで及ぶ影響力を持った宗教組織を排除するために、違う宗教組織が待ったをかけた日本の中枢で、このような宗教団体の対立があったのだと、私は判断します。しかし、でも問題はそこではないのです。山上容疑者を単独犯として報道するマスメディアと、あくまでも単独犯として、その方向で圧力がかけられている警察に、そっちの方がよほど大きな問題ですよ。日本のメディアと警察を操る組織など、数えれば少ないです。なのでこの問題は、日本の政権中枢の裏側の組織と、外国の諜報機関が絡んでいることが、誰も何も言わなくても、自然と手に取るようにわかるのです。その組織というか、マスメディアも自在に操るのですから、銀行の紙幣発行権も独占するような力を持ち、宗教組織も利用する一つの手駒としか考えていない。しかし、それでも選挙において、まとまった宗教票は与党としては確保しておきたい。だから公明党は与党なのです。また、話がそれたな。どこも確実につながっているのですが、日本においては、やはり本部が日本にある宗教組織を大事にしたいと思うのは当たり前ですよね。しかし、海外の勢力としては、その韓国に本部にある宗教組織を通じて、日本に影響力を持ちたかった。実際に持っていたのですが、今回の安倍元首相暗殺事件によって、それが逆に暴かれてしまった格好です。しかし、やはりここで私が問題にしたいことは、宗教の話ではないのです。山上容疑者が単独犯でないとすれば、誰がその安倍元首相暗殺事件に関わっていたのか、そこが問題なのです。これが、情報統制としてマスメディアに隠されていること自体、とても異常なことなのです。ここまでの話を理解できましたか？つまり、三条容疑者が単独犯という形で、情報統制されたことによって、その他のつながりや憶測することも日本国民には立たれた嘘によって情報統制されている状況なのです。これはプロパガンダに似ています。贅沢は敵だ。鬼畜米兵。などなど。なので、三条容疑者が単独犯のような報道をしているマスメディアは、今は情報統制に必死であり、それは警察にも強い圧力をかけられるほど、陰での影響力が強い組織である。これって、ほぼディープステートのことですよね。まあ、そういう話です。真実は、決して公開されないのです。そういう意味では、規模は小さいのですが、ケネディ暗殺事件と似ています。犯人はいつだってディープステートですよね。それでは、本日はこれで失礼いたします。